Obo bahai khainai hwnba in theme lanai pore o jokhon chwng Jela Porishod Sodosyo bo mando, Union Porishod bo mando, joto jaga dai mantwi mantwi chwng ekta somoyo chwng chinta khaikha je chini nari netritwo barai rwnani khlai nari ongshogrohon dorkar. Nari ongshogrohon jodi barai rwnani khlai bai khe barai rwnani. Akhai tabuk jere mulai ang ya chwng ya bisa sani se. Chini borok wngkha chwng, ei, aini bagwi chwng sohoje thangya. Chini jehetu prothagoto ain tongo, ei prothagoto ain bai chwng somonnoy, somojota, sohojogita khaiye jate nari purush ongshogrohoner madhyome obono somonnoy khaina nangkhe. Jate khai chwng onyo jaga thani wngna twi. Jeno larwmaya bo ekmatro wngkha rape mamla ebong murder mamla. Ei duita mamla no chwng ino somojota khaiya. Tobe aikhe chwng ekta theme lagwi chwng rajani dai so khaikha, ekbar pariya, duibar pariya, tinbar pariya. Tin jelani tin raja dai. Ahai tin raja dai tamo khai thok khaikha hinba chwng naiba nari netritwo ongshogrohon, netritwo sobo khainai, headman, karbari, tarpore wngkha ei member rok kaisa sorkari bhabe election wngo. Imono headman bai karbari no chwng rwnani wngkha. Biyo. Akhar bai khe wngnai headman jodi bopha kalai, bini jodi basa takhumui tongkhlai takhumui chikon kaisa manai. Bini jodi takhumui kwrwi jodi birok basa guruni tongkhlai, birok basa no rwya, ar kaisani basa se manphinai. Uttoradhikar sutre se thasio. Kintu chini dabi wngkha, chwng birokni bagwi obossoi ma mannai. Ma rwnai chwngno. Imono no ongo khaidi. Raja no chini abedon. Raja no pradhan otithi khaiye bar bar koi khaikha. Imo tabuk i 3 bosor dhore karbari niyog wngdo sorkari bagwi ya. Bo ek somoi abar sorkari thanai. Karbari niyog wngkha, headman niyog wngkha. Chwng birok karbari bo mankha, birok headman bo mankha. Jara masters porenai, bo ganangwi headman ongshogrohon khaikha tabuk. Pore chakri khaino khaiya, o pore kok. Bo no ganai manokha tabuk. Fight khai lalaio. Obo twi jati khai chini Khagrasuri wngkha 132 jon tongwi. Akhalai Rangamati wngkha 200 ni besi. Bandarban matro noi jon. Bomang Raja ekhono porjonto bo birokno akhe selection khaiye romya uttoradhikar ni bade. Bomang Raja ekjon matro headman tong nao. Ahai he obo de khaiye chwng ai khaiye odhikar no adai khainani bagwi i Women Resource Network ni maidhyome andolon khaiye chwng oboni khe protistito khaikha. Oboni bagwi hinwi tabuk ekdomoi niyog prokriya choliyo tabuk. Abar oro ekta sujog wngkha ei 2 bochoro Headman Association tongo, Karbari Association tongo. Bo norok bai para visit khai rogo, sobono ronai, sobono roya. Kothok kothok bai birok phainani seleyo, ta khai thajanai. Obo bara meeting sitting ei sei nanan kisu. Tabuk je para kormi, university maidhyome para kormi onek, onek training maikha to. Sudu school ya, bibhinno dhoroner training mano. Thik karbari rokbo tabuk ai khe training mano. Narai mohila karbari rok niyog wngkha onek jon, obono chwng success hisabe, tarpore finally tamo khaite tabuk. Gelo, oi, onno salo, ei je 17 salo, ekta, na, 16 salo ekta sonmelon khaikha, obo khai proshason no lagwi sonmelon khaikha. DC, SP, oborok no lagwi proshason ekdom proshason dai chwng ta khai adai khainai. Tarpore chini imono tulei dorkha ebong proshason dai abedon khaikha je imo jeno eko abar sochib bo tongo chini, sochib wngkha Tripura borokni bote bakha. Chini da ango Nobo Bikram. Ahai bongno soho lagwi chwng sonmelon no khaikha. Jati khai i birok niyog wngjak. Karbari ebong headman. Bongno kono ek somoy bongno jate sorkari bhabe bata rwnani wngthung, obono dabi janaikha. He ai khe chwng egi thangkha. Aro hoito phake phake bibhinno kok sano, kisu nari odhikar lagwi kam tangwi khe ekota nango. Nongni issue bolai juthukni bo kisu somosya khanakha. Imo tei somosya tongo, songothon khaikhai somosya tongnai, somadhan wngnai, montobyo khainai, montobyoni kok akhnai, proshno biddo wngnai, obo aro gam. Jesuk montobyo akhor, esuk nijeno sudrainani bagwi kisu oro toitho mano. Proshno uttor tubui lanani bagwi kisu bishesh bishesh bishoy rokno chwng siddhanto lamano. O proshno akhor kaise chwng ino joto uttor hutui mannai. Uttor eka hutui manya. Joto joma kaise uttor no hutui lamano. Jemon bok saka phan chwng je tongkha, ei education fund, obo obossoi MP rokni bo donation tongo. Bongni donation tongo hinse bobo khaimano. Ahai jemon satro khorang rok bisa borja borja program khaio. Bo rok emon chakrijibi rok bo. Dhaka Mahanagor ni jokhon program khaino, Dhaka Mahanagor ni chakrijibi rok bo. Ar ino central committee ni jokhon khaino, central committee ni ongo rok. Tobe satro khorang ni cherok rok eto porishrom. Ekta jinis wngkha saka, imo Reang, imo Jamatia khe saka. Chini oro kintu Debbarma wngthung, jai wngthung, bo jehetu satro khorang ni wngthung, bo Tripura hisabe Tripura Songsod ebong satro khorang hiye bo baksa kam tanglaio. Ekhono porjonto chwng Tripura hisabe bo nakhai to khai chwng oro kam tanglaio. Ar oboni ani kono poramorso ba advice obodi romaniya, chini oro tang khai kam tang obodi samani kok. Ahai o birok tamo khai tangnani lungnani surungdo tabuk. Rinai kannani surungdo. Jara Kumilla, Brahmanbaria, aro tamo se? Oi, Chandpur, aro Madai, Rajbari, oro tongnai rok. Bo phaio thango. Satro khorang wngkha chini ekta ongo songothon. Bari naithok, bongni madhyome chini unnoyon ni ekta karjokrom him bahar kago. 93 ki 92 ni jonmo bo satro khorang. Onek kosto khaio bo. Bongni pasapasi chwng jara obhibhabok tongnai, obhibhabok rok bo somomona mano. Onekei kwrwi, o kwrwini bagwi eto hotas wngnani kok ya. Hotas se wng mano, kokhono kokhono hotas wng mano, kintu kisi khamaya chwng.